Shalom sekeleng Tuhan. Sope denga seh kita ku bas renungen perpulungen jabu-jabunta, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami man bandu i bas berngi enda enggo pulung kami kerina anak-anakndu i bas ingan kami masing-masing guna ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. Mari Tuhan, Kam dage tetap si ngajari kami, maka ras enda pe reh tangkasna katandu banci jadi inspirasi i tengah-tengah kegeluhen kami, lako tetap banci dalani wari-wari kami dem keriahen i bas Tuhan. Ajarindu kami kerina terlebih kemahenndu i bas nuriken kerna kata ras peratenndu. Bujur Tuhan, enda me toto kami, reh kami i bas gelar AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen sekeleng Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh ayat 29. Bagenda nina Kata Dibata. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus, erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak, gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sabap labo saja perusahanta enda icikuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina." Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga. Megi kata enda ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si sembah kalak Epesus." Guntar kuta e ibahanna, itangkapna Gayus ras Aristarkus, kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Terjeng jenda pengogenta. Salom mejuah-juah man banta kerina. Salam i bas kami. Enda nari man bandu kerina perpulungen i GBKP Runggun Tangerang. Genduari enggo lit waluh sektor. Salam sehat, salam mejuah-juah. Perpulungen sekeleng Tuhan, tema si seh man banta i bas wari enda ngatakenca maka nina i bas tema enda, kembangken usaha si mehuli. Kembangken usaha si mehuli. Sehubungen dengan dunia entrepreneurship. Adi ngerana soal dunia entrepreneurship, lit dua kata kunci, enda megati kal ituriken kami, penting dan sangat mendasar. Si arus ipahami, si arus idalami, maka entrepreneurship e, kewirausahaan e, tuhu-tuhu mempunyai makna terdalam i tengah-tengah kegeluhenta. La terjeng ngayaki duit, la terjengayaki kebayaken bagi teks si itampilken arah Kisah Para Rasul ntah pe Perbahanen Rasul-rasul si enggo ioge kita. Kai e? Si pertama, entrepreneurship e sangat dekat berhubungen dengan kreativitas, daya cipta. Kreatif. Intina ngatakenca mencoba membuat sesuatu yang belum ada, belum terjadi, menjadi ada atau sudah terjadi. Enda penting. Engkai? Sabap adi e lah pola pikirta, pemahamenta, maka situhuna bas doni enda la lit, banci kataken la lit dahin, pasti lit dahin. Sebab kita membuat sesuatu yang belum ada menjadi ada. La kin e situhuna si ibahan Dibata i tengah-tengah doni enda? Adi DNA Dibata e nge lit bas kita, harusna jiwa si lit bas kita. E maka la lit istilah nganggur, la lit istilah aku la lit dahin. Pasti lit dahin. Pasti lit banci ibahan kita. Enda konsep si pertama. Si peduaken, i bas entrepreneur e pe ngerana soal inovasi. Inovasi enda nuriken kerna sesuatu yang kita lakukan, kita perbuat, tapi sudah mencapai titik akhir, batas. Tapi dengan inovasi, batas e banci silampaui. Break the limit, melampaui keterbatasan. E gelarna inovasi. Inovasi akan semakin mempermudah hal-hal yang sulit, yang rumit, yang tidak mampu kita lakukan. Dengan kreasi dan inovasi, kreasi ndai yang membantu menunjang inovasi, dungna kita akan mampu menghadapi tantangan yang begitu berat. E maka, adi genduari kita ngerana soal pandemi Covid, maka e banci ikataken sada tantangen, sada pergumulen, sada persoalan si berat bas kita. Tapi dengan kreatif dan inovatif, kita harus mampu untuk menaklukkannya. Bapa nande turang ras senina, mbue kalak ngatakenca maka pandemi enda merupaken hukumen. Pandemi enda, Covid enda merupakan sesuatu yang akan menyita banyak bagian dalam kehidupan, merusak sendi-sendi kegeluhenta. Apakah segi ekonomi? Enggo pasti. Segi pendidiken, anak-anak sekolah genduari enggo i rumah, enggo mbue merhat ku sekolah, e pe enggo terjadi. Sosial budaya, ntah uga pagi kerja-kerja kalak Karo enda mungkin harus kita pikirkan dalam waktu 1 jam semua selesai. Enda me tantangen enda pagi. Gua enda pagi, e lah nge denga sinta. Dan masih banyak hal-hal yang lain. Tapi lit sekalak pemikir, ntah pe piga-piga kelompok pembaharuan ngatakenca bahwa sebenarnya Covid ini mau mengembalikan kita, manusia, ntah pe kita jelma e ku bas habitat yang sebenarnya. Enda istilah mungkin habitat yang sebenarnya. Ertina, adi sedekah enda dengan modernisasi, postmodern, kita sudah terlena dengan kemeriahan, kenyamanan, keenakan, keegoisan yang begitu luar biasa. Tapi alu rehna Covid enda, e mengubah kerina. Rasa kepedulian sosial meningkat, sisampat-sampaten dibutuhkan, dan itu keharusan. Contoh Italia dengan menurunkan keranjang, adi lit bas kita, mari sisampati. Tama isi keranjangna. salah e Italia, ape ka Indonesia. Sidah kami pe tengah-tengah perpulungenta rasa solidaritas diakonia enda luar biasa. Sieteh lit perpulungenta la ngasup, sisampati. Kai si banci ibahan usahana, apakah naruhken barang icatatna, e maka catatina pagi enggo taruhkenna, enggo ka masuk grup WA, ise perlu enda, perlu enda, perlu enda, enggo sikap. E maka genduari berbagi. E maka dunianta genduari terjadi perubahan. Kita hidup bukan untuk keinginan lagi, tetapi kita hidup hanya untuk memenuhi kebutuhan yang kita butuhkan. Bapa nande turang ras senina, tentu arah bahanta enda adi siidah ndai uga Demetrius. Sekalak tokoh si itampilken tapi dalam posisi negatif. Pustaka Si Badia ngangkatken ia sebagai tokoh ntah pe orang yang memang patut dikritisi. Gaya Demetrius jaman si genduari mbue denga. Adi lit kalak si menghalangi usahangku, kai pe kulakuken, mau baik mau tidak baik, yang penting usahaku tetap baik dan menang. Aku sukses. Memakai berbagai macam isu, bahkan isu keagamaan. Tentu enda labo hal asing bas kita. Enda enggo biasa, sebab enggo sering kal terjadi. Teks enda ngatakenca ini hal-hal yang tidak baik, bertentangan ras kebenaran. E maka mulihi bagi ninta ndai, adi memang kin kita memahami kembangken usaha si mehuli. I bas situasinta si genduari enda kai kin usaha e? Apakah usaha e terjeng kita erdahin i kantor, i perusahaan, ntah kin lit hal si deban? Pernah begi kami berita ngatakenca bahwa ke depan kita akan menghadapi suatu krisis yang besar. Krisis e, e me kap berhubungan dengan pangan. Nah, di piga-piga waktu si lepas kita ngatakenca siapa yang pegang informasi dia menguasai dunia. Enda mulihi informasi itu akan bergeser dan akan menentukan ke depan adalah siapa yang menguasai makanan. E maka i bas enda mulihi uga kin kita e manusia hidup damai dengan alam. Mampu memakai alam, mempergunakan alam dengan sebaik-baiknya. Teologia penciptaan, kitab Kejadian 1 ngatakenca bahwa dirangkum dalam sebuah pemahaman, sejengkal tanah itu mengandung berjuta berkat. Sekarang mampu kin kita ncidahken berkat e i bas sejengkal tanah si lit bas kita? Taiwan contohna, la mbelang tanehna, la mbelang jumana, jumana la terhampar. Bagi kita bas Indonesia enda, tapi jumana nangkih ku datas, bertingkat-tingkat. Sejengkal tanah, banyak berkat, banyak yang bisa dinikmati. Dengan pengetahuan, oke, dengan kerja keras, kemauan, oke, tetapi juga dengan ketekunan yang luar biasa. E maka enda me si genduari jadi perbebenta, mengembangken usaha. Usaha ntah pe aktivitas si banci tetap menopang kehidupan dengan baik. Mari kita bersiap untuk menghadapi si enda. E maka menarik akap kami bahan PJJ-nta enda labo hanya sekedar teori, ngerana-ngerana, ercakap-cakap kita, ngatakenca enda rumusna bagenda, enda teorina bagenda, tapi genduari arah bahan enda ibabai kita, mari kita berbicara tentang aksi nyata, aplikasi nyata. Enggo kin kita ngasup ncidahken aktivitas ntah pe usaha ntah pe kegiatenta enda yang bisa menopang kehidupan kita dengan hal yang sangat minim yang ada di sekitar kita? Jadi sehubungen ras enda, adi kami secara pribadi, enggo upayaken kami, kami belajar, kami mencoba untuk mengupgrade diri kerna si enda. Sejengkal tanah, sejuta berkat. Bagaimana mungkin? Mungkin saja. Ninta ndai kreasi dan inovasi. Adi genduari ikataken, apakah mungkin kol bisa hidup di kota Medan atau di kota Tangerang. Adi kami ngatakenca itu mungkin. Genduari sangana isuan kami kol, 2 bulan ke depan rani target 3 sampai 4 kilo satu batang. Kari sharekan kami bas gambaren enda uga kol si enggo isuan kita. Janah labo terjeng e saja, genduari pe sangana ilakoken kami enda. Bertik California. Ceritanya sangat menarik. Sudah kita tanam dan sekarang sudah mulai berbuah. 2000 meter bisa ditanam sampai 200 batang. Target, kita tidak berhitung soal materinya, tapi kita berhitung soal apa yang bisa kita lakukan. Satu batang akan menghasilkan, menurut catatan ahli si enggo pernah langsung ngerana, enggo mendidik kita, melatih kita selama 1 bulan, katakenna maka tanaman enda banci menghasilkan 500 buah dalam satu pohon sampai mati, sekitar 3 sampai 4 tahun. 500 buah. Kalau dikelola dengan baik, itu bisa sampai 900 buah. Dan ini penelitian. Lagi ia seh 500, 300 saja, kali 2000 perak per kilo. Adi si enda ndai, adi si enda hampir 2 kilo, lebih 2 kilo enggo itimbang. Kalau 1 kilo saja, ya silahkan hitung nilainya. Dan itu satu batang. 300 kali 3000 atau kali 2000, 600.000 kali 200 batang, enggo sekali dalam waktu 4 tahun. Misal umpama. Dan puji Tuhan, belakangan enda memang menghadapi penyakit, sebab sangana isuan pe mindo gelahna reh penyakit, enggo reh. Tapi labo erbanca kita merasa sedih, tapi kita merasa senang karena proses penaklukan penyakit yang belum bisa ditaklukkan sekarang sedang kita upayakan. Tading nimai matawari gelahna ula min lalap udan i wilayah Deli Serdang, tapi enda inganna i Timba Laut, Deli Tua, der Armen. Ula min tiap wari udan. Enggo min lego. Adi lego pasti proses untuk pengobatan, perawatan berjalan dengan baik. Penyakit bulai, mati gadis kita ubah menjadi mati nini bulang. Umpama me bage. Nah, yakin kita itu pasti bisa karena prosesnya sudah kita lihat. Nah, kai ate kami ngatakenca man banta? Marilah kita semakin lebih mempersiapkan diri menghadapi tantangan ke depan enda. Kembangken usaha si mehuli. Kai si mehuli e, situhuna si mehuli e erguna man banta, berguna man kalak si deban, bukan untuk mempertahankan dirinta kalak si deban si korbanken. Sebab e prinsip kata Dibata bagi teologia kitab Kejadian, bagi si khotbahken kita i bas minggu enda. Dibata merancang rancangan terang dan jelas, pasal 1 ayat 26, Kejadian 1 ayat 26. E maka, i bas enda diwujudnyatakan, ijadikenna manusia, ipasu-pasuna, ibekalina, iberkatina, e maka labo terjeng e saja, iperlengkapina, e maka manusia ndai menjadi yang terbaik mahkota ciptaan. Enda me si iarapken. E maka mari arah bahanta enda, marilah kita bukan hanya berteori, tapi kita berpraktek nyata, berwujud nyata. Perlu kam informasi, berita-berita kerna si enda, kami bersedia untuk membantu. Janah i bas enda pe iarapken ke depan kita akan semakin berani lagi untuk menghadapi tantangan enda. Covid bukan musuh, tapi Covid adalah tantangan i bas kita untuk semakin mengenali kai kin usahanta, kai kin dahinta, si banci ilakoken kita, ise pe kita pasti. Adi sipakeken kata Tuhan, si jemak kiniteken man Dibata, yakin kita maka kai pe e pasti banci kita nalukenca. Selamat PJJ man banta kerina. Mari sipakeken kata renungen enda jadi pergegeh, jadi semangat man banta, semakin lebih berani lagi untuk melakukan hal-hal baik i tengah-tengah kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan kerna kata si enggo isehkenNdu man kami. AjariNdu kami lako tetap banci mengembangken usaha kami, kegiaten kami si ngasup mempertahanken kegeluhen kami. Lako tetap banci ersaksi kerna Tuhan i bas geluh kami. Pasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan, maka ras enda pe reh ngasupna tetap makeken kerina gegeh kengasupen kami, guna tetap ncidahken kemuliaanNdu i tengah-tengah geluh kami. Bujur Tuhan, enda me toto kami, reh kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Tuhan kami. Amin. Genduari seh kita i bas pertoton kerna persembahen, bage ka pe doa syafaat. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan ikataken kami i bas kerina pemereNdu si enggo isehkenNdu ku tengah-tengah geluh kami. Enggo ipepulung kami persembahen kami, pengataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasuNdu persembahen kami enda kerina, Tuhan, janah arah persembahen enda pe tetap banci pemuliaken gelarNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Janah i bas enda pe i bas kerina kecibal kegeluhen kami, kerina anak-anakNdu, perpulungenNdu si lit i bas waluh sektor, baik i bas PJJ Eprata, PJJ Betlehem, PJJ Immanuel, PJJ Maranatha, PJJ Nasaret, PJJ Jerusalem, PJJ Getsemani, PJJ Judea. I bas kerina kecibal kami kegeluhen kami, terlebih i bas pandemi si nihadapi kami enda. Tetap kami erpengendes man Tuhan, Kam Tuhan tetap si mpegegehi kami, si pengasup kami, ngalaken kerina tantangen enda rikut arah gegeh kataNdu si enggo ningetken kami pentingna arti kreativitas ras inovasi, guna banci ndatken usaha si mehuli, ngelakoken usaha si mehuli enda. Tetap semangat kami menghadapi kerina tantangen kami enda. Pasu-pasuNdu kerina isi jabu kami, anak-anak kami, i bas kegeluhenna, i bas persekolahen, perkuliahen, rikut ka pe i bas pendahin kami kerina. I bas enda kerina tetap reh ngasupna kami ngelakoken si mehuli alu tetap mengandalken Tuhan. Bage ka pe Tuhan i bas paksa enda pe. Ertoto kami kerna kekelengen kami senina turang kami si paksa genduari i bas masa pemulihen kesehaten ntah pe perawaten i rumah. bage ka pe sangana irawat i rumah sakit. I bas enda tetap iendesken kami kekelengen kami, Bapa Karin Kaban, bage ka pe Bapa Sari Sebayang, Bapa Andi Pola Sembiring, Bapa Starnak Tarigan, Nande Anggreni Ginting, Biring Jos Ginting, Iting Logos Sinuraya, Nande Richard Sembiring, Nande Kris Surbakti, Nande Perlo Sembiring, Biring Ika Sembiring, Hasil Ginting, i bas ia ndalani masa pemulihenna, i bas perawatenna. Tuhan tetap si nemani, berekenndu keriahen ukur, kemalemen ate, pasu-pasundu tambar perawaten si nipakeken man bana. Arah si enda pe tetap banci idatkenna kesehatenna, arah keriahen ukurna tetap terpuji gelar Tuhan. Kam si masu-masu kerina kekelengen kami enda. Bage ka pe i bas paksa enda sangana irawat i rumah sakit kekelengen kami Bapa Priska Sitepu, bage ka pe Bapa Logos Sinuraya. Pasu-pasundu i bas perawaten tambar si nipakeken, perawat dokter si menangani kerna pinakitna, terlebih berekenndu keriahen ukur ku tengah-tengah kegeluhen kekelengen kami enda, maka ras enda pe tetap banci idatkenna kesehatenna si sempurna si rehna i bas Tuhan nari. Janah ras enda pe tetap terpuji gelarNdu i tengah-tengah kegeluhenna, rikut ka pe i bas persadan kami, perpulungen kami lako tetap muji gelar Tuhan. Bapa si ni Surga, tetap ka iendesken kami kerna perdalinen pembangunen gereja GBKP Runggun Tangerang, i bas kerina proses si nidalanina seh paksa genduari. Kam si masu-masu panitia, rikut ka pe BP Majelis Runggun, kerina serayanNdu, pertua ras diaken kami, pengurus perpulungen jabu-jabu kami, pengurus kategorial kami, rikut ka pe kerina ngawan ni perpulungen kami. Makana i bas kerina dahin-dahin pelayanen si enggo iaturken, terlebih ka pe i bas pembangunen gereja enda. Alu kiniersadan ukur kami, tetap ergiah-giah kami guna ndungisa alu mehuli, janah enda kerina jadi kemegahen la man diri kami, tapi guna kemulian Tuhan, janah teridah arah kiniersadan si banci ibahan kami. Pasu-pasuNdu kerina si lit i bas gerejaNdu i GBKP Runggun Tangerang enda. Bage ka pe Tuhan, kerina keluarga serayanNdu pe endesken kami ku bas tan Tuhan, pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, i bas kerina dahin-dahin pelayanen guna ngepkep perpulungenNdu, Kam si masu-masusa, berekenNdu keriahen ukur ras kejuah-juahen i bas ia ndalani kerna dahin-dahin enda. Bage ka pe Tuhan, tetaplah erngadi-ngadi ertoto kami kerna bangsa ras negara kami. Para pemimpin bangsa kami, baik presiden, wakil presiden, menteri, Provinsi Banten, rikut ka pe Kota Madya Tangerang, rikut ras kerina perangkat-perangkat pemerintahan kami ngaturken kerna kerina dahin, kerina usaha guna memutus mata rantai penyebaren COVID-19 enda. Kam si pengasup ia ndalani kerna dahin-dahinna, rikut ka pe kami kerina rakyat masyarakat tetap patuh ngikuti himbauan si nisehken pemerintahan kami. Lako ras enda pe banci seh ka kami ku bas konsep si mbaru, new normal life si bakal iberlakuken, janah kami pe ersikap guna ndalanisa alu tetap mengandalken Tuhan i bas geluh kami. Tuhan tetap si nemani ras si masu-masu i bas si enda kerina. Rikut ka pe i bas kerina rencana-rencana kami, Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, persembahen kami, syafaat kami, sisehken kami man bandu. Reh kami erkelangken AnakNdu, Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. BerekenNdu man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom, sampai jumpa i bas waktu si reh enda. Bujur.